Yan. Alhamdulillah, nibak malam nyoe, bacut hai adoe lôn peugah haba meulalui syair Aceh, lôn cukéh sigoe, MTQ di sinoe luar biasa. Beureukat dukungan keuchik-keuchik gampông rata jeuet sagoe, dan mukim geutanyoe bandum seureuta. Ka deuh takalon aneuëk miet nyang ubit bin bunoe, nibak malam nyoe ka na juara. Di Bapak Camat watée geupeugah haba bunoe, harapan keu geutanyoe bandum ayah ngon poma. Aneuëk-aneuëk Kuta Barô beuleu lé tanyoe beutapeurunoe Quran mulia. Kareuna beuet Quran peunteng han bagoe, wahé rakan droe kalam mulia, bék aneuëk Aceh tan béréh jinoe, lagée lôn deungoe bak sosial media. Na aneuëk Aceh meukleh lawét nyoe, Quran hai adoe han jeuet dibaca, doa seumbayang han jeuet lé dipakoe, payah tatanyong lé tanyoe peubuet ayah ngon poma. Leubeh-leubeh lom masa lawét nyoe, Quran hai adoe bék peuduek di cong bara. Nyan nyang ka na numoi sa, numoi dua bunoe, beuneupeurunoe ngat na juara. Teukeudi maté ayah ngon ibu, wahé rakan droe, na aneuëk tanyoe Yasin dibaca, han payah hôi teungku pat laén wahé adoe, ka na aneuëk geutanyoe dibaca doa. Tema geupeugot nibak malam nyoe, hayeue han bagoe wahé syedara. Banmandum geutanyoe peunteng malam nyoe, wahé rakan droe, dalam bingkai Ahlussunnah wal Jamaah, wahé syedara. Na bacut peusan dari ulôn nyoe keu bandum geutanyoe tuha ngon muda, sigohlom geudakwah lé gurée geutanyoe, neudeungoe jinoe na bacut haba. Meunyoe khie bada keureukot, óh meuwot-wot bak thot tagisa, nyoe hana muphom ata nyang gét-gét, beutatem meuceukot duek ngon ulama. Maméh ié teubée taboh lam cawan, maméh meunisan hai mi eu pasoe lam tima, maméh su tanyoe majeulih bak rakan, maméh pakaian majeulih bak donya. Meutan boh panah pané na geutah, meutan bak nipah pané ié nira. Meunyoe hana buet pané paedah, meunyoe tan payah pané na laba. Nibak malam nyoe meususah payah, talakée bak Allah geukabul pinta. Aneuëk-aneuëk geutanyoe lam lindong Allah, peunteng meuleupah iéleumé agama. Keuneuk lheueh bacut teuk imum mukim ngon pak keuchik di dalam gampông. Kon meucéh Al-Qur'an mantong rakan lôn peunteng neubina. Iéleumé-iéleumé agama, adat ngon huköm peureulée lam gampông jinoe tabina. Kareuna le tuha peuet-tuha peuet di dalam gampông, wahé rakan lôn that muda-muda, le that adat istiadat di dalam gampông, cit ka meuron-ron, ka meutuka-tuka. Nyan watée ureuëng meukawen, hai Ustaz Umar, lôn kalon di lôn, nyan di dalam gampông nyan ibu-ibu hayeue lagoina. Ka geupeugét tari meumacam ragam nyan diyueb payong, ka geupeutuleueng-tuleueng bu langsong ka putéh bungong-bungong wahé syedara, ka geuthok biola ka lagée lam gereja di Bandong. Wahé rakan lôn, nyoe gadôh adat budaya, nyan bapak keuchik na peuran di dalam gampông. Óh adat ka kengkeueng beuna neukira, adat Aceh bék meukoh rubong, huköm bék meukoh purieh, adat bék beurang ho takong, huköm bék takieh-kieh. Ka jeuet? Oh, ka jeuet, treuk yôh. Lom. Lôn lakée meu'ah nibak malam nyoe, kareuna ka meucawoe-cawoe ka panyang lagoina. Mulai phon geuék bunoe keutua panitia hana geuteubuet hai adoe, teumasok bak lôn nyoe ka tuwoe syedara, nyang meuwakili bupati, padahai ka lôn aphai mulai baroe. Kupike bupati dan waki jak keunoe, rupa jih ka Pak Adi Dharma. Oleh kareuna nyan lôn horeumat malam nyoe, ka tuwoe bunoe wahé syedara, keu ibu keupala puskesmas nyan pih ka tuwoe. Kareuna malam nyoe laén that busana, barokon bajée putéh meucéh hai adoe, nibak malam nyoe bajée hitam lagée bila sungkawa. Oleh kareuna nyan meu'ah ibu kamoe, nibak malam nyoe ka laén ceurita. Tapi bacut teuk peusan bak lôn nyoe, meulalui syaé jinoe peunteng lagoina. Musém timu tameupukat, musém barat pula lada. Meukasaé sapeue pakat, lampôh jeurat bék peugala. Bak buet nyang jroh bék neupaleng, sayeng-sayeng ngon syedara. Walau taméh lagée nyoe surang saréng, asai puténg dilôb lam bara. Maméh ié tubée boh lam cawan, maméh meulisan pasoe lam tima, maméh su geutanyoe hai Pak Keuchik majeulih bak rakan, maméh peukayan majeulih bak donya, meutan boh panah pané na geutah, meutan bak nipah pané ié nira, meunyoe hana neupeubuet-buet hana paedah, meunyoe tan payah pané na juara. Tron u laôt kalon bintang, óh neutron meugoe blang lom kutika. Watée tamarit tanyoe beureumang-reumang, bék meukoh-koh rupang deungon syedara. Tapeugah bak aneuëk miet hai Pak Keuchik bék meurukok, iteubiet cabok tutong ija. Haba geutanyoe bék meurudok-rudok, bék meusinyok-sinyok ngon ureuëng lingka. Nyan peunteng that bagi geutanyoe, nyang gét tacok, nyang brok taboh, bék gadôh kira-mira. Oleh kareuna nyan, wahé rakan jroh, tameusaboh dalam agama. Agama Islam nibak watée nyoe peureulée bak tanyoe beuna tajaga. Meunyoe kon bak ureuëng gampông, bandum geutanyoe gob han jipakoe, wahé syedara. Kuta Barô nibak watée nyoe ka lheueh lôn deungoe bunoe bak Mukim Pung Jala. Geupeugah di gobnyan harapan hai Pak Adi meuwakili bupati nibak malam nyoe, dak jeuet MTQ tingkat kabupaten bubak kamoe sinoe meucok juara. Bék neupeuék keudeh ujan tho, teudih that kamoe peulom tuha that Honda. Oleh kareuna nyan, wahé bapak kamoe, neupeutrok haba nyoe keudeh bak bupati, wahé syedara. Laén nibak nyan na bacut peusan ulôn nyoe. Dilée saboh droe syeh cit jinoe reuncana, kareuna covid nyan ka beuncana nanggroe, maka ka hana meuho, wahé syedara. Na geupeusan lé Pak Camat lom bunoe, nyang cok juara nyoe nyan siap-siap tuan rumoh, wahé syedara. Óh watée ukeue bék lé pangong lagée nyoe, nyoe meunyoe lôn kalon adoh cit lagée pangong sandiwara. Beulagak pangong, wahé rakan droe, bék lé lagée nyoe, peulom kamoe peugah di MC nyoe awak stunting, hai ibu ketua penggerak PKK. Meunyoe aneuëk-aneuëk miet ubit ka hana deuh lagée nyoe, nyan payah pinah hai adoe lagée nyoe rupa. Alhamdulillah, ka sém keu noe, bék panyang rampo, wahé syedara. Bék rakan jinoe droeneuh neuwoe-woe, sampoe 'an dudoe tabaca doá. Ustaz Umar Ismail ka geujak keunoe, eunteuk neudeungoe peunteng lagoena, ngat na hikeumah dakwah malam nyoe. Mari geutanyoe ikot beusama, beureukat 1 Muharram. Wahé rakan droe, nibak malam nyoe tanyoe meudoá, aneuëk-aneuëk ka na juara, talakée bak Po, kuta barô nyoe beudipuwoe maruah meugisa.